Setelah pakai Fun 60 selama beberapa hari belakangan ini, rasanya lega banget bisa balik pakai Keychron. Loh, bukannya Fun 60 lebih enak? Iya bener, tapi penalti stamina-nya itu benar-benar terasa. Menit pertama pakai Keychron, ngomong-ngomong ini red switch, ringan banget. Dan pas main tangan terasa jauh lebih lemes. Dulu nggak pernah kepikiran untuk beli keyboard dengan layout Alice seperti ini, tapi setelah terkena cedera barulah kerasa kalau memang keyboard ergonomis itu bukan gimmick. Karena cedera, ngetik pakai keyboard standar terasa nggak nyaman dan sakit, tapi setelah pakai ini sakitnya nggak terlalu terasa. Buat kalian yang tangannya masih sehat, kayaknya nggak perlu ngepikirin tentang layout standar atau Alice deh. Tapi kalau memang sudah merasa nggak nyaman pakai keyboard standar, saya saranin untuk nyoba layout yang satu ini. Memang harganya ya cukup mahal, tapi menurutku sangat worth it. Overall, untuk kerja, browsing, atau kebutuhan lain selain gaming, saya nggak mau pakai keyboard lain selain Alice. Ngomong-ngomong, keyboard ini support Mac. Di samping colokan ada tombol yang bisa kalian geser, kiri untuk Mac, kanan untuk Windows. Mengingat review ini fokus ke rhythm games, pertanyaannya performanya gimana sih? Oke, mari kita lihat. Setelah ngerasain pakai rapid trigger, ternyata mechanical keyboard masih oke juga ya.
Tapi jujur, Fan 60 terasa lebih responsif, mengingat polling rate-nya tembus 8000, sedangkan Keychron V10 ini cuma 1000. Dari sekian banyak map yang saya mainin, keyboard ini masih sangat oke untuk kebutuhan main benang tinggi. Settings nggak semenarik keyboard Rapid Trigger, tapi karena kita dapat 2 tombol spasi, kita bisa gunain keduanya dengan sedikit otak-atik. Misal kalian mau main 10K atau 7K, tombol spasi, kalian bisa lakuin dengan 5 tombol. Buka softwarenya, klik konfigurasi. Untuk pengguna Windows, layar jangan lupa ganti ke nomor 2, sedangkan pengguna Mac nggak perlu dirubah. Setelah itu klik tombol yang mau diganti. Nah, beres deh. Karena otomatis perubahannya langsung bisa dites tanpa perlu restart PC. Performa lainnya setara dengan Fan 60 Pro. Sayangnya masih turun 1 poin. Adapun speed, setelah saya pikir-pikir ternyata nggak jauh beda sama Fan 60 Pro. Saya sendiri kaget. Meskipun sama-sama linear, Fan 60 Aqua Glare terasa lebih tactile. Mungkin itu yang ngebuat performa nasinya bagus. Cek kasusnya sama kayak si Fan 60, sama-sama bagus, tapi nggak seenak Turok White Lotus yang baru-baru ini saya tes. Tentu saja review menyusul. Nah, terakhir stamina. Beda sama yang lain, yang satu ini hampir nyentuh angka max. Seperti yang saya bilang sebelumnya, main pakai Switch ini itu ringan banget. Kalau sudah biasa, main terasa nggak berusaha sama sekali, kecuali dihadapin sama bola yang rapat. Selama main, otot-otot jarang sekali tegang.